Batang Berita Iban sehari tu, Sultan Brunei mupuk pulai pengudah ngulu pengerami Nangguh Sarawak Regatta 2024. Puteri Dan Balai Nurai Hat-trick Raja Sungai Regatta Sarawak 2024. Perintah Sarawak terus nyagu lumba enggau main asal. Pelin strategi MINDEF Program Jiwa Murni Perdana Ngerapi Kaul. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Sima Tawil deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita dipun enggau Sultan Yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam, Paduka Seri Baginda Sultan Hassanal Bolkiah Muizaddin Wa Daulah Ibni Almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin Sa Abdul Khairi Wadien mupuk pulai ke Brunei Darussalam di Padang Bilun Antarabangsa Kuching ditu kena lemai Hari Minggu. Baginda disempulang Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar, Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak, Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala temuai dipebasa ke bukai bekejang urung pukul 6.20 minit lemai. Muak ke tengah hari kemari Baginda udah datai ke Kuching serimbai pengerami Nangguh Sarawak Regatta 2024 enggau nyuak perais ngagai bala pemenang. Seraya Perau Bidar Yayasan Sarawak, inya Puteri Dang Balai Nurai Hatrik begelar Raja Sungai ba Regatta Sarawak 2024 lebuh sekali agi nyulut ba batang pengerami nya taun tu. Pemujur nya dijapai lebuh Puteri Dang Balai mujur ngalahka siti da agi gerasi dalam lumba ai iya nya Landas Kasehnya Warisan. Ari pemujur nya mega ngasuh sida mai pulai perais mata duit 30,000 ringgit sereta trofi. Taja alah ba penuduk kedua, landas kasih nya warisan enda ngawa ke Sang Raja Sungai nya menang pi aja lebuh pemutus nya semina betakah beberapa sikin aja. Taja puntan ngerampas gelar Raja Sungai taun tu, landas kasih nya warisan nerima penuduk kedua enggau perais mata duit 20,000 ringgit enggau trofi. Taja ditinggal jauh Raja Sungai enggau landas kasih nya warisan, pekara nya enda ngelemika semengat bala pengayuh perau bidar udah lebuh sida bulih penuduk ketiga taun tu. Pemujur nya udah mai sida nerima perais mata duit 10,000 ringgit enggau trofi. Seraya Sultan enggau Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam, Paduka Seri Baginda Sultan Hassanal Bolkiah Muizaddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Omar Ali Saifuddin Sa'abdul Khairi Wadin udah bejadika pengawa nyuaka perais ngagai bala pemenang. Sama datai ngerichaka Regatta Sarawak 2024 iya nya Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar sereta bini Toh Puan Datuk Petinggi Fauziah Mohamad Sunusi enggau Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Sama datai Sapit Menteri Besai Dato Sri Fadillah Yusof, dua Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Amar Profesor Dato Sim Ku Hian, Speaker Kunsil Nengeri Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Asfia Awang Nassar, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Dato Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Pemansang Indu, Ruang Bilik enggau Komuniti, Dato Sri Nancy Sukri, Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki, Bala Sapit Menteri Sarawak, Luya Besai Sarawak Dato Sri Sapri Ali, Sapit Sekretari Perintah Sarawak Operasi Dato Hii Chang Kee sereta temuai dipebasa ke bukai. Kelimpah ari perati diberi ngagai pemansang meruan, Perintah Sarawak mega nyukung pengawa nyagu lumba enggau main asal di negeri tu ngambi ke dikelala di renggat antarabansa. Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Ku Hian madah, pengawa ngatur Borneo Open International Dance Sport Convention and Championship Competition, BOIDC, mandangka Sarawak ulih nempa bakat enggau ngerembaika industri lumba enggau seni pemerindang ti betikas dunya. So I want to thank KPAA, it stand for Kuching Performing Arts Association and Ting Dance Academy for playing their roles and doing their part for Sarawak in nation building, you know, because we we need all of us to play our role and do our part. Iya bejaku munyi nya ba perami nutup pekit Second Borneo Open International Dance Sport Championship, BOIDC, 2024 ditu kena Hari Minggu. Berebak enggau nya, iya mega muji pengawa ngatur BOIDC ti meransang industri dagang temuai tumbuh enggau pemansang ekonomi Sarawak lalu ngangkatka agi tikas enggau status Sarawak nyadi palan lumba enggau seni pemerindang di renggat antarabansa. Iya madah pengawa ngatur program baka nya ukai semina ungkup pekit aja tang mega narak semangat lumba, kaul bebakih enggau nyaup pemansang Sarawak. Kelimpah ari nya, BOIDC mega keterubah iya diaku enggau sedia nyadi tuai rumah pekit renggat dunya di baruh Gerempung Lumba Tanda Dunya, WDSF. BOIDC mega digulu 17 menua baka China, Singapore, Perancis, Moldova, Korea, Taipei, Indonesia, Hong Kong, Macau, Mongolia, Filipina, Uzbekistan, Sepanyol, Kazakhstan, Itali enggau United Kingdom sereta Malaysia. Sama datai Chairman Pengatur BOIDC 2024 Chan Ting Ting enggau Chairman Pengatur Begulai BOIDC 2024 Chua Jen Fong. Lalu berita ke penudi serak tu. Pasal pelin strategi MINDEF program Jiwa Murni Perdana, Pelilih Gedong udah diatur nyadi nalan ngerapit tanggam kaul antara soldadu enggau rakyat. Tuai Staf Am Markas Pemerintahan Medan Timur Soldadu Darat, Mejar Jeneral Dato' Zamri Jeffrey Darus madah, programnya diatur serimbai hari genap tahun ke-10 Pemerintahan Medan Timur Soldadu Darat. Ku iya, pelin strategi MINDEF nya siti inisiatif ti dilanggur Opis Menteri Penyaga Menua Malaysia dikena negap kerjasama antara mensia mayuh enggau raban soldadu Malaysia ATM ba pengawa ngetan kedaulatan menua. Major General Dato' Zamri Jeffrey Darus berjaku munyi nya nengah teks jaku ke dibaca Kolonel Muhammad Rosli Darasid, Tuai Staf Markas 1 Division, ti ngari ke ia menjadi ke pelin strategi MINDEF program Jiwa Murni Perdana Pelilih Gedong di Dewan Datuk Patinggi Ali ditu kena hari 6. Yang madah baru programnya meri perhati ngagai pemesai guna kerjasama antara mensia mayuh enggau soldadu nentu ke mensia mayuh bala tuai di semua renggat mereti ke pemesai guna pemereti ati kaul kerjasama enggau pangku pengawa mensia mayuh nyaga pengelikun enggau kedaulatan menua. Berebak enggau nya, pengari khas Kaban Kunsil Negeri Adun Gedong Dato' Seri Muhammad Naroden Majais madah ke pengelikun menua enggau rakyat seruran dijaga enggau likun nyentuk sehari tu. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban begulai aku Sima Tawil. Sebedau hujung ke berita, aram kita sama like, share enggau follow semua platform media UKAS, kaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Ngujung ke Buletin UKAS enggau Vision Premier 2030, Strategi Pemansang Pengguna COVID-19 PCDS 2030. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari. Visi Premier 2030, Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.